Nos a kombiní ku nos ta kontinuá mirando ku tin un par di desafio pa atendé kuné pa segurá loke ta e off-takersnan. Ken ta e off-takersnan? Esnan ku mester kumpra e hidrógeno aki for di Aruba. Pa asina, den marko di e vishon ku tin pa desaroyo di e Hydrogen Valley, e baye di hidrógeno riba e zona di refineria ku ta wòrdu transformá den un zona di energia nobo renobabel, nos perkurá pa Acciona Energia di su banda, Gobierno di Aruba y atrabes di nos NVnan di nos di nan banda, NVnan di Gobierno di nan banda, nos traha na sigura cu awor aki nos ta bay compromete e paisnan cu tin e transicion energetico na serio, mirando cu Aruba ta procede cu realisa su Hydrogen Valley, su refineria di hidrógeno, su parke di produkshon di hidrógeno riba e zona di refineria, pa awor ki e paisnan tur, Aruba ta bezig ta wòk su tòk, tur pais kuminsá wòk su tòk pa loke ta trata e importashon di hidrógeno for di Aruba. I esei ta segun e siguiente paso awor aki pa nos finalisá. Nos di nos banda como Aruba, Acciona Energia di su banda y nos ta sumamente impresiona y agradecido cu Acciona Energia cu nos ta procede na un momento asina crucial cu e proyecto pa realisa e Aruba Hydrogen Valley cu e speed y responsabilidad cu e mester pa e keda den un marco di economia viable pasobra ta un inversion grandisimo ta bay wordo haci na Aruba riba e zona di refineria pa asina nos por transforma economianan na mundo, nos economia local, nos pais riba un pais cu ta combati cambio climatico, reduci emisionnan, yuda contene loke ta e calentamento global, pa asina nos existencia keda sigura cu e plan di transicion energetico rumbo e acuerdo di Paris na 2050, pero realisando proyectonan no solamente cu nos mester mira e desaroyonan aki di leu, no. E desaroyonan aki, mirando cu Aruba su localidad geostrategico, su zona di refineria, su infrastructura espectacular ke tin, por hunga un rol. Manera e refineria di Aruba pa shen aña a hunga un rol den economia di mundo, e e Hydrogen Valley, mirando su rol, por hunga un un rol grandi, mirando su importancia, por por hunga un rol grandi den loke ta e necesidad pa hidrogeno den e economia mundial.